manunutaran po nindo. Sa muya mayong pagdududa, priority po ang edukasyon. Bako lang po sa taram, kundi sa mga ginigibo mi. Kaya po baga, si pagpapatukdok ng mga bagong eskwelahan, igwa na pong pangpito na pinapatukdok. Asin arog na po kayan kadakol si mga bagong eskwelahan na naipatugdok, ipinapatukdok sa irarom kan sa tuya pong administrasyon. Nakula po ang sakuyang puso ngunya na aga pa igwan naman po ang building ang sa tuyang eskwelahan na Mac Mariano Elementary School, and this is all for our children. So palakpakan natin lahat ang ating LGU for giving us this 2-story 4-classroom building. Ang pag-provide ng mga classrooms, mga dagdag na classrooms, sarong paagi na pag-angat ta duman sa board na ito, pagtarabangan, dahil ta bako manggayo kita makikinabang kami pagabot kang panahon, pero si mga aki na iyo ma-eskwela igdi, sa mga teachers na ma-occupy igdi, and that translates to yung future ng education sa Naga. Itutugdok ta si standard 2-story 4 classrooms building. As in, ini pong building na ini, typhoon resilient po ini. And pareho sa nanutaran po Kasubago, first time digdi po sa Mac Mariano Elementary School na magkakaigwa po nin 2-story, 2 palapag na school building. Iyo po ini ang investment na dahil lamang malulugi ang investor. Dahil po ini ay dahil maaagaw, dahil mahabon, kung kisay po itinao ang edukasyon, yan po ay sa iyang paikinabangan. And thank you so much for that, Mayor. Salamat sa indo pong padagos na suporta, asin sana mapangatamanan ang gabos na mga facilities sa kada eskwelahan, kabali na po digdi sa Mac Mariano Elementary School, tanganing ma-maximize na po si gamit kay ini, si benepisyo para po sa satuyang mga estudyante. Maray na pagkaaga.